Tongo ani mano satogwi tongmani. Ana bwrwi. Nai nai gana tamo tong. Mo a jaga ni bagwi se. Mwtwi tongkha mo bwrwi. O jaga ba tamo se luk wngkha. O jaga ni twi sakhe ani bumano aswk satokha. Ei ma! Ma! Mo! Beng thangkla. Tamo rok kwrwi beng thangsa mo. Mo! Hai. Beng thangsa ma kwrwi luse. Oh, mo yang sama naigrwnai. Hingke bo no kwrwi beng thangkla mo. Ei ma! Ma! Kwrwi khelo sa. He mo. Ani bihik sabo a mano ba. Rwkhlai hokna ble mwnai bo kwrwi nogo. Kwrwi thalai khe namo. Beng thangnai nai gana. Oi nwng bengo? Nwng bengo? Tamo? Ang twi khok tongwi yo. Tahnya ri khe. Tahnya no hon twi khok tongwi bwla. Ma bai mwnai khe beng thangsa? Sido beng thangkha. Nwng beng rw hindu kok na bo nwngno? Tamo ang hin tongna sa? Mwnai bo kwrwi, mwnai bo kwrwi. Nwng lo jaga tini sajak khna nw. Saya. Lubi, jaga lu. Nwng no rohok na bo. Hingke biko sangkai. Ang sa yeng nai tu wngko kha nukya. Nwng le biko. Bihi bihi. Natir phai dole ma songno. Aswk din nokhoya. Ni bagwi nokhor tabuk. Ang der khai roho bongno. Buini oro hin tong. Nge biya thangsa nwng khlaiya kha. Ang saimaya bo anta swngde. Anta swngde. Siring siring khe nogo achuk tongwi di thane. Nwng tabuk ang bai kaijagwi san bihik. Ano bwswk kosto khe botor tukha nwng sai man. Hwnkhe nono khe tang maya nangya sakai. Maya nangya. Nwng da nang tong ano tabuk. Bor se ano tebo si hin tongkho. Bo kisi thui ano kwran muthui twi phiyo. Nwng khai bwrwi tabuk ano sak na wngko ano habai khayo. Ano hama bai nwng swkang naio. Hwnkhe tangwi nono khai jaga komi sakai nono maya nangkha aswkno nwma teibo kwbang rikha wngla sakai tang nuk tengwi ki kwbangma riwi nono khe tang kisa ri sakai abo khai diska khai nai nw. Agini babu cycle wngjak abo. Ano phabang twi ta ano mani hoda no. Abo yang tike bakta nono. Bisi bupha bupha mo mo ta hindi. Rwjak thangna ya khai. O, oro thamchi khe ano pai tongkha ta na. Tang pai tongna sa. In gurung tawan ma kri nogo. Hwnkhe thani tal thani logi o rwkha thani. Songwi thala. Rwkhlai hoi ta khe ang rwkha thani ta. Nai tu rwkhlai dori. Ang saimaya ang ta sadi. Halam kuya khe nwng tini bal khe tongdi. Maya khaijana jar khe tong hwnkhe ta muting na nangla. Aw. Maya khaijaya ta. Ta khai maya khaya ang thangna anma. Nini ma khe hamkam ta. Kwrwi. Thang swngwi di nwmano tangwi thang thangya. Ang da hino ho na tamo hino ho. O, bo khe tongthokya thang ta. Tongthok tongbai thang tabuk. Sini se nok habri thani. Kwrwi. Musa olok khe bwrwi tong bwsa hasaka. Mo ang hai khe tongwi yakho. Waisa bai no kutam phang kwrwi khe tongnani tabuk. Bo ar berma moso som berma kunu khai kwrwi tongna nang. Hai khe mo bwrwi no nahari manglakha. Bono je sikha bo nahari nani mano. Bo oina gosewi mas mana hanai ta bo. Nahaya nugurno. Tini simi khe wai lan san khe tongnani. Thok rok tuya, kunu tuya, mairung marsa, maisa tuya. Wachi nahai lan san khe tongnani chuak nugwi. Nugurno. Bo da, ani bumano sa tongnai. Ang to saimano ani kaki song aro thangkana. Bono oina gosi ma thanai. Akol kwrwino. Tini da nanggaran tongri. Ani chali ain gosi asang bono yakayo. Amswk naisila kang. Ani ama aswk maya gana. Bo ani mayani bagwi se alka bungya. Aboni se tong tongo. Mwtam bachai song hai bo bwsai ya romlai phaisa swngwi se manai granai. Tamsa bachai biyang sa tini abo buma bwsai ya romlaijak. Ta sajiri khe. Tamba. Hamjwk maliya bo, hamjwk maliya. Tamo lai khe ba? Walai khe, iko, no bai sa okara kusu bai wala lai, ani bwsa kusu bai wala lai, ongkhor ma phaikya. Atai jang lai to. Abo hamjwk liya. Abo bahai kha atai rokha wala lai tong bo. Atai hamjwk no sunu ya ko ha saka o. Ba, nong mole khwnawi ang wana kha ta baso. Atai gini iko ongkhor lai phailai kha. Aswk ni, no, nini no sawo. Nwng no tori lok riwi twi phaikha, bahai kisa phano wansukya borok abo atwi khe rohorsa. Bo wansukya hwnkhai chang khaina bai nwng atwi wansukya bwrwi no hwnkha, jese bo wansuk ridi hinwi wansukya twi bwrwi rok. Nini sawi de borok bisi aswk angkra wngwi phan. Bo se bisi raja, bo se bisi raja. Phaidi base akon chini nara phano hapaidi. Hindi ako. Are. Kaki sa phano togole. Boro paya ko basi ko noka rok sini maya ko. Juta kol dia kon ma. Rang puisa rok kwrwi. Tangna himba ma tang ya, tang ma tang ya, tang ma nok panya ni kha ba. Sini ma tang ya. Tamung lai ba basoi nogo khe tangwi walai sa bo. Walai mani karon khai jaga baklai ma hoite walai o. O jaga baklai ma hoite. Kuso no khai tin kane, okra no khai dui kane. Nok thai jaga bo soman khai rikha. Tai robot bagan bo bagwi rikha, joto no soman khai bagwi ribai kha. Kai bo bisina hana muchung jago, olo khijingma, bisina hana muchung jago, olo khidai jora jingma, ano chopara sori o, mani hori o, nok phari o. O nok phateni kai je chopa soja, chopa solai nok phari tongma sama kai no, ani cherai kusu nugui rikha, kai wala lai kha ta, kai ke mo ting lai kha ta. Bong abo bo saya ta, buma buphana tei khaimani. Ba, borok da aswk lai tong, or nini hamjwk basoi, nwng oro tosok di mai mui rok songjak, mai khuru chasok do basoi, tukui moso, ang thang naigena kho, bwtwi bwrwi naigena kho, jut khe tang bunani ang thang phaigena. Aswk ta walai da sini phano, ta aswk ta walai de mwnai, ulo khe tei bo ang tong bese mungano, ojon thike kok sai phaidi swngo. O bau ma thamsa oro se thangwi ma naigra nai. O buma bwrwi chwngno bahai khe nokni ongkhorwi rohorkha aro khlaiwi o bahamjwk ba bwtwi bahamjwk mankha. Bo da o buma bwrwi chwng tini da thwina thwina bo thwina. Tei bwswkno tongnani bono sak naiya chai naiya khai rohornai naigra nako kutugwi kisa. Thang naigra nako tamo khai tong. Babu nogo de tong? O babu. O kaki sibla, aswk phai kaki. Ba, o nwma bwrwi chwngno baba tamo khe walai lai abo nokni ongkhorwi rohorkha. Ang bo sai maya kaki, ang nogo kwrwi samung thangja. Hingke nai samung phai nai nai ba nogo kwrwi. Hingke swngwi naimani. Ang sai maya ang sai tongo. Hingke aphuru ang sai mankha tamo mungsa swlwi wngkha na hinwi. Mo ang bolo khai wansukha ta, mo kaki song nogo thangkha na hinwi. Nini oro thang ta, bahai khe o nwmani kosto no buji liya bo norok. Aswk dini norok no kisi o thuwi kwrano mothowi kosto kaiwi pusiwi chari tori logwi twi phaikha. Bwswk khe bini bwkha tabuk tamung tongkha na sai de ma. Abo bwtwi bahamjwk bo wngkha abo ba. O nihirok ba bwtwi bwrwi. Aswk nwma kosto kaiwi kwlwi kwchang simi nokno pusi phaimani o dara bo. Hu norok chikon chikon phuru no yakarwi kwlang thangjaka. Bahai khe nwmani kosto no bujiya bo norok atwi khe rohor. Saimano kaki ang bo. Ani ama cherai kwchak phuru simi aswk kosto khe chari tubukha, tori tubukha. Haiphano tabuk logi song hinjaknai se tabuk khasiya. Ani amano aswk khe kosto riri tono. Ang buji phano ani logi song se bujiya. Ang tamo khainai kaki? O nihirok bo nihirok no abo bwtwi ja bwrwi. Manjama poti chunti phui rikha mo ani hamjwk khai tangkha ba bo. Manjak khai tini nogo tongkha bo bejal si wngkha mo. O nwmano twlang thang pai di. Bwtwi ja bwrwi ang thangkha. Kaki, naharjwkno naharton, ang nahar maya. Uff, tini le lengsukha na, samung khaimani. Lengsukha. Chwng tini kisa chuwak nwnglai na. Oi, ang nwngya. Tangba. Basini kirbo. Tangbo. Uskango. Nwng biyang thang siro. No jagani. Nini amano se bwkhwnai thasa si tongo. Oh, hadibo. Abo kunu wngya. Ang kiru hwnkha se bwkhwnai kolo kolo olo sasik jagano. Kunu wngya. Ang bono control khe tonwi mano. Bujikha da? Ang basini atwi hino nogo joljakma thamchi kutung khai. Kisi kiru ang bo. Thamchi khe kutung na bo. Ang bagwi tak derai tongo nukhungo. Olo biyang biyang hinjak na phiya, lachima singsa. Sin bo kisa man son tongo. Tamo. Buya han.